Прафсаюзны рух у Брэсцкай вобласці прадстаўлены актыўна. У рэгіёне каля 3200 пярвічных арганізацый, якія аб'ядноўваюць 450 тысяч чалавек, а гэта звыш 90% эканамічна актыўнага насельніцтва. Падчас сустрэчы з прафсаюзным актывам вобласці старшыня аблвыканкама Анатоль Ліс агучыў сітуацыю па сацыяльна-эканамічным развіцці рэгіёна за паўгода. Свае карэктывы ў працу ўнесла эпідсітуацыя, але вытрымалі. Рост валовой продукции сельского хозяйства к уровню 2019 года в сельскохозяйственных организациях составил 106%. Не глядя на высокие показатели прошлого года, которые мы достигли в сельском хозяйстве, мы и сегодня значительно добавляем. Валовый региональный продукт области в январе-июне этого года составил 5,9 миллиардов рублей или 98,1% к уровню соответствующего периода прошлого года. Промышленный сектор, темп роста объема производства составил 98,3%. Сельская гаспадарка і будаўніцтва, эпідсітуацыя. Тэма сустрэчы шматпланавая. У цэнтры ўвагі галоўная тэма палітычнага жыцця краіны – выбары прэзідэнта. Анатоль Васільевіч запрасіў прадстаўнікоў прафсаюзнага руху не заставацца ў баку. У сваю чаргу прафсаюзныя актывісты задалі свае пытанні старшыні аблвыканкама. Іх цікавілі тэмы замацавання спецыялістаў у сельскай мясцовасці, аздараўлення дзяцей, стан і рэканструкцыя аб'ектаў вонкавага ўтрымання. Мы занимаем достаточно такую активную общественную позицию в плане работы с нашими коллективами. У меня прекрасное впечатление от встречи с главой, с председателем нашего облисполкома и с теми ответами, с той информацией, которую он преподнес сегодня. Яўгенія Мароз, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».